mexicana en Estados Unidos. Si vas a andar aquí, debes de aprender inglés. Si no, no sabes. Si vas a andar aquí, si vas a andar en Estados Unidos, aprende inglés. Aprende inglés, no puedes andar así, nomás viendo las cosas. Hay que aprender inglés. Todo en inglés. Hay que aprender inglés. Nada más uno anda viendo. Mexicanos ilegales, si van a andar en Estados Unidos, aprendan inglés. Nada más anda uno viendo lo que es. No saben ni lo que es. Nada, no saben ni lo que es. Sin saber lo que es, nada más está uno adivinándole. ¿Aquí qué será? Adivínale. Adivínale. Le ando uno adivinando a ver qué es con la pura foto. Esta debe ser avena. Aprendan inglés si van a estar en Estados Unidos. Así no van a poder. Si van a andar en Estados Unidos, aprendan inglés, no anden las señas, así como ando yo. No sé inglés. Así que ya saben. Así que gente, si van a andar en Estados Unidos, aprendan inglés, caramba. Nomás andamos con la pura, a ver qué será. Ah, aquí hay, son atunes. Atunes. Tonael. Gente, aprendan inglés. A ver aquí, no sé, es atún en agua, este será atún en agua, no sé. O este water. Water hoy, este es aceite. Madre mía, por eso les digo, aprendan inglés, ¿ves? Yo creo que este es agua, water. Me voy a llevar esto. Sí, sí, bueno. A veces sí. Ay, aquí veo uno de mexicano. No, yo no, allá tenemos pan. En hojita. En hoja, ya. No, ellos quieren la de hojas de acá. Las que estaban allá. Este manzanilla,
estaban allá, ¿no? Pero no. ¿Manzanilla? No, chamonix, dice ahí. ¿O es en inglés acá? Chamonix, manzanilla. Porque a esta parte no es natural, ella quiere de allá, pero vos parece que está bien. Aquí no venden natural. Esta vez. La pura flor echaron. Ajá. Si quieres, no, no. Esta tú. Yo te doy. La pura, no, un poquito antes voy a probar. Ay, ya tan O el bonito, té, ¿no? recién Son cortado. son de té de manzanilla. En bolsitas. Pero ya vendrá triturada, pues. Sí, ya vienen No, nada pero- en bolsitas. No lo puedes para el té. Esa, ¿Te dan permiso? esa. ¿Esa no quieres? No, nomás esa porque voy a poner un Limpia. poquito. Jengibre. No, ya tenemos esa. No, la traen para Lo va a llevar, dice. Antes dejo la otra, pues. las dos. Gorro. Por eso ahí se nos dañan las cosas. Ajá, se le da. No, pero yo también voy a tomar del otro, del té. Ah, está bien. Porque no puro pan. Bueno, pues aquí termina nuestro video porque ya les dije cómo ando aquí. Ando en Estados Unidos, pero no sé inglés y mira. No sé inglés y andamos. Andamos, no sabemos lo que dicen las cosas. No sé cómo viven los ilegales, pero bueno. Hasta pronto, suscríbanse al canal, denle me gusta. La nueva temporada de Tu cara me suena. Y mexicana en Estados Unidos. La canción que le gusta a Dignas. Miguel. Todos tienen su etapa bastante Luis Miguel. Cuando estaban jóvenes. Está. ¿Qué hubo? Creo que ese es cuando iba llegando a Acapulco, ¿no? La canción. Sandra, ahí está uno. ¿Qué hora son ya? ¿La una o las dos? Oye, de verdad no le Ese es el de los Johnny. Ahí está un fruto, Me dejaron solo, ¿tú crees? Estoy solo en esta. Aquí uno se la pasa más tiempo en la carretera que en la casa. Largos son los caminos. Todos se fueron a trabajar y estuvieron solos. No veo a nadie para saludarlos como allá en el dinero. Todos, esta vez como No, hay sí, mucho pero clima. afuera de la ciudad, ¿no? Sí se veía, ¿no? Todos los afuera se van a pasar por el centro. Así manejando unos 3 días y 2 noches que llegamos. Estaba descansando pues, manejando. No sé si son 4 o 3. Lo deportaron. Y ahora está allá, ya hace un 2. Piensa que así es. Se tarda en el baño. Dice, él mismo le dijo a César cuando anda trabajando y se tarda en el baño.
Dirá que los dueños no se dan cuenta, los patrones. O las cámaras, de mucho el chamaco no. Mira, mero. Por ahí dejaba el carro hasta acá. Mañana el lunes. Unos hombres entraron, 4 jóvenes morenos para acá. La primera vez cuando vi, pues dije, oye, están entrando, todos serían rateros o los acudibles. Sigo viendo por el espejo. Entonces entran a la lavandería a robarse, ¿no? Con la ropa y se la llevan. ¿Oh, sí? Mexicana en Estados Unidos, visitando a la familia. Mexicana en Estados Unidos. Gente, suscríbanse al canal,